No puedo más. Cada mañana me levanto con la mandíbula hecha polvo. Y eso que uso férula. ¿Esto no tiene solución o qué? Claro que tiene solución. Pero la férula no es mágica, mujer. Solo evita que te destroces los dientes. Pero no quita la raíz del problema. ¿Y qué hago entonces? ¿Le rezo a los dioses? No hace falta tanto drama. Lo que pasa es que tu cuerpo está atrapado en modo supervivencia. Hay técnicas para cambiar eso y decirle al bruxismo que se vaya por donde ha venido. ¿De verdad? ¿Funciona? Claro, si el bruxismo supo venir, podemos enseñarle a marcharse. Quedarás como nueva. Comparte este reel con esa persona que lo necesita.